Һаумыһығыҙ Күгәрсен телестудияһы хеҙмәткәрҙәре. Һеҙҙең музыкаль ҡотлауҙар программаһы аша яратҡан апайыбыҙ Рәйфә һәм еҙнәбеҙ Фәннүр Йәнбирҙиндарҙы ынйы туйҙары менән ихлас күңелдән ҡотларға теләйбеҙ. Бынан 30 йыл элек, 7 сентябрь көнөндә Фәннүр еҙнәбеҙ менән Рәйфә апайыбыҙ бер-береһенә мәңгелеккә бергә булырға һүҙ бирешәләр һәм ошо һүҙҙәренә тоғро ҡалып, ғүмер юлдарын бергә дауам итәләр. Артабанда шулай булһын, Алла бирһә. Әлеге көндә матур ғаилә Түләбай ауылында гөрләтеп донъя көтә. Үҙҙәренең яратҡан шөғөлдәре бар, бал ҡорттары ҡарайҙар. Үҙҙәре лә ҡорттар шикелле егәрлеләр һәм уңғандар. Ике ҡыҙға ғүмер бүләк итеп, уҡытып, оло тормош юлына сығарҙылар. Ҡыҙҙары Гөлназ, Морат кейәүе менән Данияр исемле ул үҫтерәләр. Стәрлетамаҡ ҡалаһында донъя көтәләр. Бәләкәй ҡыҙҙары Азалия, кейәүе Рәмзил менән Күмертау ҡалаһында йәшәйҙәр. Беҙҙең ҡәҙерләребеҙ артабанда туғандарына үрнәк, балаларына терәк, ҡоҙағыйҙарына кәрәк булып, алтын юбилейҙарына тиклем иңгә-иң терәшеп йәшәһәләр ине. Тормош дилбәгәһен ныҡлы тотоп, ғүмер буйы бергә атлағыҙ, йөрәктәрҙә булған һөйөү хисен күндермәйсә мәңге һаҡлағыҙ. Бергә типһен һәр саҡ йөрәгегеҙ, ҙур тормошҡа илтте юл башы, ҡояш кеүек туп-түңәрәк булһын бәхетегеҙ, ғүмер юлдашы. Иң изге теләктәр менән атайығыҙ, әсәйегеҙ, ҡустыларығыҙ Ғали, Ғаяз, Рифат, килендәрегеҙ Гөлнара, Илвира, Айгөл. Хөрмәтле Фәннүр һәм Рәйфә Йәнбирҙиндар, ғаилә усағығыҙ дөрләп янһын, мәңге һүнмәһен. Балаларығыҙҙың игелегендә, туғандарығыҙҙың хөрмәтендә оҙаҡ йылдар бәхетле йәшәргә Хоҙай насип итһен. Ултыр әле яндарыма, онотоҡ хәсрәттәреңде, бушат әле йөрәгемә күтәргән йөктәреңде. Тыңлайыҡ әле шишмәнең сылтыр-сылтыр аҡҡанын, һин бит минең йәшлегемдә иң тәүге яратҡаным. Ултыр әле яндарыма, тыңлайыҡ ғүмер аҡҡаным, һин бит минең мөхәббәтем, юғалтҡаным тапҡаным. Теге көлә ҡояшҡа ҡарап, ғашиҡ булған саҡтағылай сәскәйҙәреңде тарат. Тыңлайыҡ гөлдәр үткәнен, сиңерткәләрҙең йырын, иңдәремә башын ҡуйып, һөйөү утында йылы. Ғүмер аҡҡаным, һин бит минең мөхәббәтем, юғалтҡаным тапҡаным. Ултыр әле яндарыма, онотоҡ хәсрәттәреңде, бушат әле